Tipra Motha long live! এই এলাকার শান্তি সম্প্রীতি উন্নয়নের সাথে বুবাগ্রার চিন্তাধারা গ্রামে গঞ্জে ছড়িয়ে দেন। এই এলাকার শান্তি সম্প্রীতি উন্নয়নের চিন্তাধারা নিয়ে বুবাগ্রার চিন্তাধারা গ্রামে গঞ্জে ছড়িয়ে দেন। Bubagra long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Phainai ADC nirbachon BJP no vote riya. BJP কে একটি ভোটও দিচ্ছি না। আগামী এডিসি বিধানসভা নির্বাচনে বিজেপি কে একটি ভোটও দিচ্ছি না। ওই দুর্নীতি সরকার বিজেপি নিপাত যাও। ওই বিজেপি সরকার নিপাত যাও। ওই এলাকার দুর্নীতিকারী নিপাত যাও। Bubagra ki! Tipra Motha ki! BJP hatao! BJP hatao! Hambai jotono. Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! BJP Tipra Motha kothai hajar hajar স্বাগত। স্বাগত, স্বাগত। BJP Tipra Motha phainai rok khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP Tipra Motha kothai hajar hajar স্বাগত। স্বাগত, স্বাগত। BJP Tipra Motha phainai rok khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live! Long live, long live! Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ki jai! Tipra Motha ki jai! Tipra Motha ki jai! Agi bo party tongmani, tabuk bo party o joining khaikha khe sakadi. Ang agi 49 Samunu Kendro, booth center wngkha 15, Lalchora, South Lalchora. Ang ponchayat ni ekjon wngkha panda pramukh. Mane borok twimani twiwi chajakya wngwi ang mane Tipra Mothano ang khabai khubai hamjagwi ang tini oro join rwkha. Bisi bwswk tongmani BJP o? Ang 2018 ni himi 26 jora tongkha, iko 26 tini iko 4 tarik, 5 tarik, 1 mas, 2026. Ang tini aroni ongkhorkha. Bumung khe tamo? Bumung, ani mung khe Ajit Debbarma. Sir, tini bai Tipra Motha achaimani 5 bosor wngkha, bisi bangkha, obono tei tamo sanai? Tipra Motha achaimani, othoba Bangla kok bai sana thangkhe Tipra Motha tini bai khe, English bai khe five foundation day, othoba Tipra Motha 5 bosor protistha divos chwng tini palon khailaio. Tipra Mothani mul lokho, Tipra Mothani mul chintadhara, chini Maharaja raoni je, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Muslim raono tini mosjid swnamwi rwo. Chini Maharaja rao agio Hindu raono Moitri Mondir, Kali Mondir, Tripuraswari Mondir swnamwi rwo, Jagannath Mondir swnamwi rwo. Chakma raono Agartala ni koso jaga o tini Buddha Mondir swnamwi rwo chini Maharaja rao. O party, o Rajbari ni achaimani party chini Tipra Motha party. Chini ideology CPM, Congress, BJP ni naikhe chini ideology borok bai chwng already different. Ei 5 bosor chwng Tipra Motha achaimani mul karon wngkha Tripura rajyoni je tinini salo chwng naikha Tripura rajyo o jokhon Bharatiya Janata Party ba onnanno sorkar phaimani, jot sorkar jokhon phaimani, o party phaiwi bekar rok tini bonchona, kormochari rok bonchona, borokni nyajyo, public rokni borokni moulik odhikar theke bonchito, tini lama kwrwi, twi kwrwi, je je kok rwmani o kok tini bastobayon wngya. Oboni bagwi tini minority somproday rokno ottachar khlaio, buini mosjid no ho sogo, buini mosjid no tini swbai rwgo, tini songkha logu rokno nirjaton khlaio, dhormo borno khlaio, pahari Bangali khlaio, somproday khlaio, obono chintadhara khlainani bagwi chini protibad divos hinwi ang mone khaio tinini je protistata divos no. Agami dino Tipra Motha jeibabe samung tangkha, Tipra Motha achaimani pore tini desh shanti sompriti wngkha Tripura rajyo. Tripura rajyo tini pahari Bangali chwng kwrwi khlai tongkha, tini Tripura rajyoni bekar rok tini ugro bo khlai tongkha, tini BJP rok sago nesa grosto je oborokno nesa mukto Tripura khlainai sago, rel borti borti nesa manwi tongkha, bekar rok nesa grosto diner por din tini nesa kobolito wngkha Tripura rajyo, khun, dagati, rape, rapist, nirjaton bari tongkha. Obono rokha khainani bagwi Tipra Motha achaio, Tipra Motha agami dinibo tongnai, o ha tongsak, o nokha tongsak, Tipra Motha tongnai, borokni bai samung tangnai, bekar rokni bai samung tangnai, bekar odhikarni bagwi, kormochari rokni odhikarni bagwi, elakani nyajyo dabini bagwi, twini bagwi, lamani bagwi Tipra Motha samung khlainai. Tei oboni bagwi Tipra Motha phainai bo chwng, omo hai khe foundation tini bibhinno jagani chini jara phainai rok, jebabe phaikha, jebabe program sararwi phaikha, ang mone khai tini khub dukhito, chair kwrwi, chair achuk mane haga achuk khna laikha, dui tala saka porjonto jaga kwrwikha, tini hajar hajar borok. Mukhyamantri Manik Saha program khlaiche tini 2-2.5 hajar borok, tini ani oro hajar hajar borok, mat bora, bazar bora, dukan bora khlai chwng tini program khlai mango. Abono ang drido biswas, ang kha thuyo, phainaio Tipra Motha Party, 49 samunu kendro o, Monu Solenta, Bidhan Sabha, nini Assembly, Lok Sabha, ADC joto jaga chwng bipul vote bai, hajar hajar vote bai, Hindu, Christian, otito opoprochar khlaio Hindu rokno sago, Tipra Motha Sampraday Party tini Hindu rok chwngno biswas khlaio, Maharajano biswas khe phai tongo, Muslim rok chini chwngno somorthon khlai tongo, bekar rok chwngno somorthon khlai tongo, kormochari rok tini chwngno somorthon khlai tongo, bibhinno bhabe borok protarona tongo. Agami dino 100 to 100% Tipra Motha Bidhan Sabha kendro joy wngnai, ADC bo joy wngnai. Chini bibhinno samaj sebi rok, leader rok, bhalo bhalo neta rok, samaj sebi, social worker, retirement rok chini dolo phai tongo. Aboni bagwi chini kuno chinta ni kuno karon kwrwi. Chini youth rok samung tango, TWF rok samung tango, office prosason, office ni system mote bo samung tango, chini kuno nirboy, nisondeho jotoi sato borok. Aboni bagwi chwng kuno chinta kwrwi, agami dino Tipra Motha joy.